þannig að ég hef engar áhyggjur af þessari hægri bylgju í einhver tíma, hún mun bara fjara út af því hún ekki sjálfbær. Þarna er kannski bara kjarninn í bakslæðinu finnst mér, að þarna er bara hugmyndafræðin mín, réttlæti mitt, baráttan mín, bara, henni bara snúið á hvolf og það er bara verið að reyna að gaslýsa mig einhvern veginn að ég sé bara einhvern veginn svona og hinsegin og með einhverja læri hvatir og guð veit hvað sko og þetta sé bara allt saman bara ógeðslega ljótt og ég bara svona ég bara skil þetta ekki og svo bara bætir fólkum betur og fer bara að tæta niður fæi sem ég bjóð til sem ég fucking bjóð til ásakja árbæði 2007 sko kvenfyrirlitningin í því að kaupa sér vændi eins og löggjafinn sammála mér að sé. Anna Björg Viljámsdóttir, þú kærlega velkomin. Já, takk fyrir að bjóða mér. Það var nú lítið. Hvað er þetta? Heyrðu, já, ef þú ert að spyrja stöðu málstaðar minns, þá finnst mér hann ekkert sérstakur, sko. Eða allt svo staðan. Sko, við erum að vinna, við sem erum að tala... Í hægri öfgunum. Erum við hægri öfga? Sko... Hvað er maður? Er ég öfga hægri maður? Já, ég veit það ekki. Máli er að, ef við hugum... Ekki vera með kurteisi, segjum að þú ert fyrir framan bekkinn, þú birtir eitthvað myndband af mér þar sem ég er kynjafræði, kjafta eða dót. Hvað segir hérna er öfga hægri maðurinn, hérna er bakslægið, hérna er maðurinn sem þið ekki að hlusta á. Já, nei. Ekki? Nei, ég myndi ekki gera það svoleiðis. En ég myndi segja, og ég hef sagt, en ég birti ekki myndir, en það hefur komið fyrir að ég nafngreini einstakling sem að þá var búin að úttala sig kynjafræðina í pontu á Alþingi. Snorri? Já, og mér varst hann tala svo mikill vanþekkingu. Og mér finnst það einhvern veginn vera, sko, ef þetta er eitthvað hægri öfgar, að þá einhvern veginn er hún bara byggð á svo mikill vanþekkingu að það er ekki hægt að taka mark á þessu. Fyrir fólk sem að veit. Og ég hef einmitt oft hugsað, af hverju hringir enginn og athugar sín, þú veist bara, afla sér upplýsingar til þess að vera málefnalegur, til þess að á endanum að vera tekið markaður, af því að ég held nefnilega að fólk sem að tala svona í einhverjum yfirlýsingum sem eru ekki grundaðar og ekki studdar með neinskonar gögnum eða rökum, að það mun fjara út. Þannig að ég hef engar áhyggjur af þessari hægri bylgju í einhver tíma, hún mun bara fjara út af því að hún er ekki sjálfbær. Hún er ekki sjálfbær. Og það sem er ekki sjálfbær pólitík, að það bara, það verður ekki neitt. Að það afhjúpast á einhverjum tímapunkti, það afhjúpast það. Mér sko, ef ég reynskilja við þig, þá finnst mér eins og við séum að sjá það raungerast núna. Að við vorum við vorum í ósjálfbærri þróun, varðar ýmis svona mál að þú getur einhvern veginn stanslaust verið að vorkenna þér til velmegunar og ef við erum bara einhvern veginn á nægilega mikið að moka almannafé í alls konar vitleysu, að þá einhvern veginn gætu við bara komið til móts við alla hópa og værum með forréttinda píramídan fullkomlega stiltan af og myndum passa upp á það að allir þessi skaðlega eitraða karlmennska myndi bara vera kveðin í kútin strax og fólk myndi koma til með að fæðast út af því að við erum alltaf að láta drengi klappa hvort öðrum meðan stelpunar eru rosalega sterkar. Ég held að þetta hafi verið ósjálfbært og þetta sé eitthvað sem við erum að vinda ofan af núna. Já, sko fyrirgeðu, ég er ekki að hlæja að þér, Þórarinn. Þú veist að hlæja með mér? Já, ég er að hlæja með þér af því að þú varst náttúrulega að vera bara yfirdrifin. Þú varst ekki að meina að smúrt að segja. Ég er að meina þetta. Ég bara trúi því ekki. Nei, það er bara svoleiðis. Ég ætla bara að gera ráð fyrir því að þú sért ekki að, þú ert að reyna að vera yfirdrifin. Sko, hvað sagðirðu? Að vorkenna sér til velmegunar. Þetta er ekki geggjað slagorð. Sko, þá miskust ekki við neina aðstæði sem ég þekki. En ef þú ert að vísa í kulnun í starfi og þriðjuvaktina og svo framvegis, sko, að þá náttúrulega er þetta raunveruleiki. Þú veist, það er raunveruleiki að kulnun í starfi er orðið ákveðið vandamál og það er mjög kynjuð staða og að þriðjavaktin og það var svo frábært að fá þetta orð, þetta hugtak yfir það sem er að baki, af því að, þú veist, við höfum alltaf litið á konur sem vinnuþræla
og krafist þess sko að það byrði ekki þakklæti fyrir alla vinnuna. Alls ekki. Heldur miklu frekar segja fyrirgefiði og fara út í horn og borði einar á meðan að gestirnir næra sig á kræsingunni sem það eru búin að töfra fram. Þú veist, bóndakonunnar í eina tíð og þetta svona ennþá, fyrstar að fætur og síðastar að sofa, skilur. Vinnukonunnar, fyrstar að fætur og endur þess á því að þú sokka vinnukallana áður en veist hvað ég menna, þannig að það bara frábært að þetta komst upp á yfirborðið, en auðvitað það þannig að það rosalega auðvelt að segja þegar einhver hópur stígur fram og vill fá leiðréttingu á einhverjum réttindum, að þá rosalega auðvelt að segja hvað hætta vorkina þér. Býtu, ég ekkert að vorkina mér, ég bara að útskýra að þetta óásættanleg staða, vantar réttlæti. Réttlæti, Þórarinn. Þetta snýst málið. Þetta ekki flóknar en það. Og að einhvern veginn gera svo sendiboðana eða málsvarana ómarktæka, það náttúrulega rosalega gömul saga og ný. Þú veist að kvennalistakonurnar voru mussukellingar og þú veist að loðna undir höndunum og enginn vildi ríða þeim, afsakið orðbragðið. En þú veist, þetta bara svona, þú veist, og skilur, og svo það núna bara hætta vorkina þér. Þú veist, við eigum bara verið eins og gamla bóndakonan, við eigum bara að taka þetta vinnuálag, þetta auka vinnuálag á okkur og ekki biðja þakkir og áreiðanlega ekki að vekja athygli á því. Nei, og það ósanngjarnt. Þessi aumingjavæðing ekkert eitthvað einskorið við konur, ég myndi aldrei segja það. Nei. Ég held að allir séu einmitt búnir einhvern veginn að sætta sig við það að besta leiðin til þess að takast á við sín vandamál bara fallast hendur og vona að ríkið mun einhvern veginn koma til með að grípa þig, á meðan ég held að það sé mjög mikilvægt að þú sláir eignarhaldi á þín vandamál og eignir þín vandamál og það enginn sem á að hjálpa þér, heldur aftur á móti fólk líklegra til þess að vilja að koma til móts við þína þarfir ef að þú sýnir fram á það að þú sé tilbúin að aðstoða þig sjálfur og ég held að það sé grunnur ég held að það sé nú alltaf þannig. En hvað finnst þið þá þessa aumingjavæðingu þar sem að fólk einhvern veginn, við erum að sjá einhverja krakka skíta sem einhvern veginn að væla yfir því hvað erfitt að vera til samhliða því að yfir einhverja algjörlega useless háskólagráðu væli við því að fá ekki nægilega mikið að bótum frá hinu opinbera fyrir það að eitt að vera námi og mæta svo í næsta viðtal til þess að kvarta við því að þið eignast ekki húsnæði. Þetta algjörlega ósjálfbært og þú ert alveg sammála með hana. Býtu, já, ég veit ekki alveg hvernig þú ert að tala. Aumingjavæðingun almennt? Já, nei, ég bara ekki sammálið að sé einhverju mist fólk vera að bjarga sér og svo náttúrulega skilyrðin hafa verið bara í gegnum bara svona sögulega að sé að það hafa skilyrði ungs fólks til þess að koma undir sér fótunum verið mjög mismunandi og núna þau erfið og ég bara sé þetta hjá mínu fólki, en finnst þið til dæmis strákarnir sem að núna að stiga fram og segja, þetta ekki aumingjavæðinga það. Nei, þetta var eitthvað viðbjóðsleg níðsla. Ofbeldi. Já, vald níðsla. En að fólk sé svona almennt einhvern veginn að aumingjavæða sjálft sig. Þú veist, auðvitað alltaf til einhver einstaklingar sem gera allavega en þú dregur ekki ályktan út frá öllum hópnum einhvern veginn þó svo að kom einhver og sé ósanngjarni kröfum sínum. Nei, ég held að kulnun sé bara algjörlega ósjálfbær. Sama hvort að þetta sé eitthvað sem fyrir hendi að þá bara getum við ekki búið við vinnumarkað þar sem til dæmis eins og á velferðarsviði eða í sumum sviðum 40% af fólki í kulnun. Já, við þurfum náttúrulega að reyna að skilja hvað í gangi þarna og það ekki hægt að einhvern veginn koma bara með, já, þetta bara aumingjavæðing. Nei, kulnun bara í boði út að hún til. Já, og ég meina það hagkvæmt, jú, út af því. Já, hún til hjá einstaklingunum. Ég var að taka dæmi þetta. Segjum svo að ég og þú eignast barn og þú ert konan heima og þú ferð í fæðingarorlof, ég fer og vinn rosalega mikið á aukavöktum á móti. Ég hugsa með mér, ok, ég get ekki verið að vinna svona mikið út af því að núna krakkinn ekki að fá leikskólapláss og konan þarf að fara aftur að vinna. Ef að ég búin að vera að vinna 160% vinnu og fá kannski þá miklu meiri laun út af því að 60% yfirvinna myndi endurspeglast í eitthvað svona 210% launahækkun. Ef að ég búin að vera að taka rosalega mikið yfirvinnu og ég þarf að vera meira heima og geta sinnt minni vinnu, þá hef ég fjárhagslega hvata af því að fara í kulnun og fá afturreiknaða yfirvinnu fram í tíman og geta sagt við konuna bara, heyrðu, þú getur bara farið að vinna, ég verð á launum út af því ég í kulnun.
Það eru svona innbyggðir hvatar sem eru, og ég geti tekið mýmörg dæmi sem að væri nákvæmlega svona, þar sem að þetta að gerast, þar sem að ungt fólk búið einhvern veginn að vera, þú veist, fara í ungvirk, hugsaður ungvirk, bara vera að hvetja fólk til þess að fara nýskriðin á vinnumarkað, strax byrjað að væla í einhverjum fáránlegum úrræðum, algjörlega galið. En við erum að horfa upp á það að vinnumarkaðskerfið, óháð því hvort það sé raunverulegt eða ekki, mun aldrei vera sjálfbært undir þessum formerkjum. Já, sko, ég held að fyrst af öllu að þá þetta þannig að það alltaf einhverjir sem að svindla á kerfunum. Þú veist, það bara, en við leggjum ekki niður Tryggingastofnun ríkisins að því að við vitum að einhverjir svindlarar. Það bara þannig. Við verðum að hafa kerfin og þetta ungvirk og þessi fyrirbæri kulnun verður til og þessar lausnir fyrir fólk sem að af einhverjum ástæðum, langflest náttúrulega bara veikt af áföllum, veikt af mikilli vinnu, veikt af álagi og streitu og guð veit hverju, fátækt, ég veit það ekki. Náttúrulega aldrei í kulnun, út af því samkvæmt tölum virka það bara 4% af þeim sem fara í kulnun eru í kulnun. Hlaðvarpið í samstarfi við fiskhúsið.is. Fiskhúsið.is heildverslun fyrir veitingamenn sem vilja það ferskasta og það besta fyrir sína kúnna. Hvort sem það fyrir veitingareksturinn, hótelreksturinn, mötuneytið eða hvað annað, þá ferðu inn á fiskhúsið.is til að sjá það gríðarlega úrval sem að strákarnir hafa upp á að bjóða. Ef að þú vilt hið ferskasta og hið besta, þá gerir þetta sjálfsögðu almennilega, ferðin á fiskhúsið.is. Það ekki til sú spurning sem að strákarnir hafa ekki svarið við, þannig enn og aftur fiskhúsið.is til að fá ferskasta og besta fiskinn á landinu. Það held að sé 92-4% sem að eru ekki í kulnun samkvæmt tölum virk, sem að fara samt í kulnun. Það eru svakalega tölur. Já, ég átta mig reyndar ekki, þú veist, ég engin sérfræðingur þarna, sko, ég veit ekki hvað að gerast. Við erum sérfræðingar öllum. Sko, ég hóvær, þú ert Ég það líka. Nei, en ég veit það ekki, mér finnst einhvern veginn svo, mér finnst svo mikilvægt að við pössum okkur á því að einhvern veginn að alhafi ekki einhvern veginn yfir hópin, þú veist, og þá bara einhvern veginn tapa þeir sem að raunverulega þurfa aðstoð að halda, því að það jú þannig. Og ég vil nú meina að við búum í samfélagi þar sem að samkennd ríkir, þú veist, að það velferðarkerfi sem að felur í sig samkennd, skilurðu. En auðvitað eigum við að reyna að sníða gallana og auðvitað eigum við að reyna að koma í veg fyrir misnotkun, auðvitað, en við verðum að passa okkur ég vil frekar fá einn sem misnotar heldur en að skera á hjá tveimur sem að raunverulega þurfa á aðstofan að halda, skilur hvað ég menna? Já, ég skil hvað ég menna. Förum við aðeins léttara hjal og tölum kynferðisafbrot og vændi. Já. Bara eitthvað svona aðeins að léttum stemmingunni, endilega. Herðu, já. Ef að ég myndi hætta við vændiskaup, já. Ætti ég að hætta á Alþingi? Já, sko, Þóran, þú getur hlegið að eigin orðum. Ég var að hlæja framsetning, ég ætlaði að gera þetta allt öðruvísi. Já, ok, ég skil þig, en ég skil spurninguna. Sko, við Alþingisfólk setur lög sem við eigum alla að fara eftir. Okay. Þannig að við hljótum að gera auka kröfur til þeirra að fara eftir lögum og að fara að hafa svona siðferðisþrek sem kannski svona, sem að væri svona tekið úr efri hillunum, ef við getum sagt sem svo. Af því að þetta jú fólki sem að ráðslaga með líf okkar, bókstaflega, hvernig við ætlum að hafa þetta samfélag, hvað lög og reglur varðar. Ef að einhver fer og ber sig á tal við vændismannisku með kaup í huga, að þá viðkomandi ætlar að fara að brjóta lög. Og það sem kannski verra, finnst mér, að því hann braut ekki lög, ég meina, en sko kvenfyrirlitningin, að honum finnist í lagi, honum eða hverjum sem fannst í lagi, fannst, gott og vel, í lagi að kaupa sér líka með annara mannesku
til þess að misnota sko, hvað segir það viðhorfið til kvenna? Ég miskosti komið þarna með góð rök fyrir því að trúa ekki að hann sé að verja mína hagsmuni sem konu. Þannig að mér finnst það einhvern veginn vera sko kvenfyrirlitningin í því að kaupa sér vændi eins og löggjafinn sammála mér að sé og þess vegna erum við með lög sem að gera kaupandan að geranda í kynferðisbroti, það er búið að skilgreina vændi sem kynferðisofbeldi og sem að við vitum líka að það eru mjög góð rök fyrir að sé skilgreind einmitt þannig, bara með við það sem við vitum þolendur vændis. Þannig að, já, ef að þú ætlar, ef þú ert þannig þenkjandi maður og þú ert kosin fyrir okkur öll að sjá okkar mál á hinu, sko, háa alþingi sem það hár staður og við erum að bera virðingu fyrir því og við erum að vanda valið sem að fer þar inn og hugsa okkar hagsmuni, okkar allra, að þá já, þá bara þarft að fara. Og það var varla deilt. Þú veist, það var bara, eins og Jón Gnarr einhvern veginn, ég veit alveg hvað við erum að tala, ef ekki bara segja það, þú veist. Guðbrand Einarsson? Já, við erum bara að tala það. Já, já. Og svo allt í einu kemur Jón Gnarr og veldur mér svo miklum vonbrigðum. Að skilja ekki. Hann hugsa bara aumingja Guðbrandur og hann á erfitt, ég veit það. Þetta var ekki auðvelt, þetta var hræðilegt fyrir hann og fjölskylduna og þetta erfitt, bara sannarlega. En þá allt í einu gleymir Jón Gnarr að hann fulltrúi allra Íslendinga og bara að fara að vorkenna manninum að þurfa að láta þessu góða starfi sem ég held þetta sé. En þannig að ég bara, þetta voru sko, tíðindin í þessu voru Jón Gnarr, eða vonbrigðin í þessu var Jón Gnarr. Hann að koma inn á morgun. Ég var svo ánægð með hann. Ég einmitt ánægð, Skildi ekki. Ég veit það. Ég bara svo ánægður að hann var tilbúinn til þess að láta ekki skoðanakúgun svona hversdagsins. Þessi skoðun ekki vel rökstudd? Nei, maður alveg að fara rök fyrir því að þú hafi rökstudd þetta, en ég aftur á móti til að þessu bara fleiri hliðar á þessu máli, þar sem að Guðbrandur Einarsson gerist uppvís af því að fremja ekki glæp og hætta við það. Og sko það sem er svo áhugavert og ég var einmitt að gera þátt þetta áðan. Þegar Guðný S. Bjarnadóttir kom í þátt með Jóni Gnarr í gær á Samstöðinni, þar sem að sko Guðný einmitt segir, já en við vitum í rauninni ekkert alveg, þú veist, hversu langt þetta gekk. Hann segir þetta hafi gengið svona langt en við vitum það náttúrulega ekki. Þannig að sem að hún þarf náttúrulega að gera til þess að víkka út það mengi sem þá sammála ykkur, að láta fólk svona ýja að því að hann hafi gerst sekur eitthvað verra heldur en að við erum með forsendur til þess að meta. Og með Jón Gnarr að hann sé að setja þetta fram, það sem mér finnst svo sérstakt í þessu sko að við erum í rauninni að biðja alþingismann út af því hann alþingismaður að lúta ákveðinni skoðanakúgun þeirra sem eru þá sammála þér frekar. Ég vil þá frekar, ef að sko Jón Gnarr á þessari afstöðu, þá vil ég fá það í ljós og mér þykir það miklu betra. Já, þú kallar þetta skoðanakúgun, ég kallar þetta siðferði. Já, það hefur alltaf verið þannig í tíðina. Nei, ég meina, skoðanakúgun, getur ekki bara sleppt þessu fram bara eins og gamlu dagblaði hvenær sem Þú veist, í skoðanakúgun, já, betur, af því að ég með rök á móti ég þá að skoðanakúga þig. Nei, en þú ert að færa rök fyrir því að hann svo mikið vonbrigði að hafa á hennar borð að sjá ekki þetta sjónarmið. Kvenfyrirlitningasjónarmið. Já, en hann að koma fram bara með öðruvísi rök og það var bara hægt að takast á við það. Það sem þessu sérstakt bara þetta viðmót og það einhvern veginn svo flettist inn í þetta ótrúlega sérstakt eins og Þorgerður Katrín kom fram og sem að ég veit að hún meint ekkert. Hún meinar ekkert eitthvað, ég vona að hann og fjölskyldan hans muni koma til með að vinna úr þessu saman. Hvernig vinnur úr því að þú hafir hugsað þér að mögulega ætla að kaupa vændiskaup, fundist það heimskulegt, hætt við og verið tekin í skýrslutöku fyrir það. Hvernig vinnur úr því með fjölskyldunni? Mér finnst þetta að vera bara það léttvægt að mér finnst það bara að vera fáránlegt. Út af því hann gekk ekki alla leiðinu sinni. Nei, ég meina, ég ger mig grein fyrir því. Hann braut ekki lög, en hann sýndi kvenfyrirlitningu sem mér finnst óásættanleg. Punktur. Nei, það bara þannig. Já. Þú veist, að líta svo á
að hann sé hafinn yfir lög, að að hann einhvern veginn geti hugsað sér að gera þetta sem mér finnst bara, mér finnst það bara ósættanlegt fyrir fulltrú okkar hérna á hinu háa Alþingi. Hlaðvarpið í samstarfi við heitirpottar.is, hvort sem þið vantar saltvatnspott, hitaveitupott, kaldan pott, sánuklefa eða hvað eina í heita pottinn, þá ferð þú inn á heitirpottar.is og lætur græja þig. Þjónusta og uppsetningum all land og nú jafnvel hægt að fá sér smíðaðan sánuklefa, þar sem að þú færð sánuna nákvæmlega eins og þú vilt hafa hana. Það ekki hægt að setja verðmiða á heilsuna eða samverustund með fjölskyldunni og því mikilvægt að huga að báðu og það nákvæmlega það sem að heitirpottar.is auðvelda þér að gera. Hvort sem þú ert að endurnýja gamla pottinn eða gera þetta frá grunni, þá getur þú sendt skilaboð á netinu eða bara einfaldlega kíkt í verslunina að Fossalsi 13 en þar opið alla virka daga milli 10 og 17 og á laugardögum milli 10 og 14. Ekki drolla við þetta, þú veist að þið langar í heitan pott og sánu heimtíðin, heitirpottar.is græja þetta fyrir þig. En erum við ekki, núna hafa allir gert mistök sem myndi örugglega vera erfitt fyrir okkur að takast á við ef að alþjóð myndi fá bara pjúra mynd af því í öllum fjölmiðlum landsins. Ég veit það. Og það sem að mér finnst þetta, þú segir hérna, mér finnst þetta ekki vera skoðanakönnun, mér finnst þetta vera siðferðiskennd. En við erum búin að færa siðferðiskendar þröskuldinn á svolítið svona ómannlegan staðal, þar sem að allur breiskleiki einhvern veginn ekki bara að þú þurfur að passa þig á því að bæta þig að horfa til betri vega varðar það hvernig þú haga þér, heldur það og þú þurfur líka einhvern veginn að vera með eftirdrægi að fyrir 12 árum að þá hafirðu skitið upp á bak, verið einhvern veginn komin í einhver stöð bara, shit, hvað ég að gera maður, ég ætla að hætta þessu rugli. Og hann þurfa að hætta á Alþingi fyrir það og einhvern veginn, svo kemur Drífa Snædal og segir já, við náttúrulega bara sjáum til hvort hann muni koma til með að bæta ráð sitt og þá leikjafræðin einhvern veginn þannig að við vitum ekkert hvað þýðir að bæta ráð sitt, við vitum ekkert hvað þýðir að bera ábyrgð. Guðni segir þannig í þessu viðtali, við ætlum að sjá til hvort hann beri ábyrgð og það ekki bera ábyrgð að hætta í vinnunni? Jú, en það kannski einhver ósammála því. Þannig við erum alltaf einhvern veginn í einhverju keppni við einhverju svona draugkennda ímynd af því hvað ábyrgð Hvernig myndi kennarinn leysa úr þessu fyrir mig? Já, ég reyndar, hvorki búin að lesa, ég hvorki búin að sjá viðtalið á samstöðinni, ég var reyndar búin að sjá að það var viðtalið en ég ætla að hlusta á það mitt. Og ég veit ekki alveg hvernig þetta, þessi ummæli drifi voru, en og þannig ég ætla ekkert að svara akkurat fyrir það. En ég er búin að segja mínu skoðun á þessu máli, en varðandi ábyrgðina, þá finnst mér, ég er sammálaður, það auðvitað rosalega erfitt af því að ekkert okkar vammlaust. Það auðvitað þannig. Við erum öll með eitthvað sem við viljum ekki að koma upp á yfirborðið. En ef að þú býðir þig fram til starfa, það sem eru gerðar, eins og ég sagði áðan, auknar kröfur til þín siðferði og það að sýna, að því að ég meina Viðreisn gefur sig út fyrir að vera femínískur flokkur, þú veist, og vera með næstum því vandiskaupanda, þú veist, það bara gengur ekki upp, þú veist, það ekki marktakandi á feminisma í flokki sem að með, skilur hvert að fara, en ef að, ég veit ekki, hverju feminismi þá svona útskúfandi? Nei, ekki útskúfandi, hann það ekki, hann mjög inngildandi. Hann mjög inngildandi feminismi. Ekki samt á þessum grunni. Ef að, þú veist, nú ég bara að hugsa smá uppátt. Ef að, menn sem að vita að þeir hafa gert eitthvað svona sem að stenst ekki skoðun og að bjóða sig fram til hárra embætta, ábyrgða mikill embætta, þar sem þeir eru að taka ákvarðanir fyrir okkur öll, stiga bara fram og segja frá því fyrst, þú veist, það væri ákveðin taktur að og að í þá þeirri yfirlýsingu eða hvernig sem það væri þá bara, ég veit af hverju ég gerði þetta, þú veist, og koma einhvern veginn útskýra fyrir fólki, þú veist, þannig að það bara átti sig á því, en reyni ekki að fela leið út komið þanga, þá þetta einhvern veginn orðið, veist hvað ég meina?
og af hverju sagður ekki frá þessu bara strax, ég meina, þú veist, þetta lögreglu, þú veist, skýrsla, það eitthvað, þú veist, það ekki bara það sá hann ekki einhvern veginn dingla bjöllunni á einhverju hóruhúsi, það var ekki þannig, hann fór í skýrslutöku, þannig að, þú veist, eitthvað var í gangi þarna, en ég er ekki hrifin af bara alls ekki útskúfun og við erum breysk og við verðum að taka það með í reikningina við séum breysk. En á sama tíma að við þurfum að finna jafnvægi á milli þess að útskúfa ekki en að láta fólk axla ábyrgð. Og eins og til dæmis að því að tökum aðeins slaufunamenninguna því að hún svolítið skild þessu. Að hinir raunverulegu þolendur slaufunamenningar eru auðvitað þolendur kynferðisofbeldis, það sögulega séð, þetta vitum við. En þegar að frægir aðilar frægir aðilar hafa orðið uppvísir eða þeir hafa verið ásakaðar alvarleg brot að þá það ekki slaufun að taka menn af dagskrá í einhvern tíma. Það bara tillitssemi. En hvenær með að koma aftur? Já, það fer allt eftir í hvernig menn haga sér, finnst mér. Og nú ég ekki að segja, vera einhver svona ráðmennis, Mrs. Knows-it-all, eins og þú hefur stundum verið neitt. Heyrðu, að segja hvernig fólk á að haga sér. En ef að fólk, við vorum til dæmis með dæmi, ég ætla ekki að nefna hann, sem að var ásakaður að hafa farið mörk hjá einhverjum stúlkum eða konum, og hann ákveður að stíga fram og einhvern veginn axla ábyrgð. Ég ætla að setja þetta í gæsalappir, ég ætla að setja ábyrgðina að þá velur hann sér það minnsta sem hann var ásakaður og axlar ábyrgð á því minnsta, veist hvað ég meina? Og allir sá einhvern veginn í gegnum, ég bara svona, þú veist, af hverju var staðið þess að þú gerir þetta ekki bara alla leið og sjá allir einhvern veginn og svo bara farið að gráta og einhvern veginn býtu talandi nei, ég veit það ekki, mér það mjög skrítið þegar fólk tekur sig upp grátandi einhvern veginn og þú veist, það öðruvísi að það bresti í grát einhvern veginn undir einhverju pressu. En þarna þetta bara ekki hægt, það ekki að taka mark á svona fólki. En þetta svolítið lenska, að taka það minnsta og axla ábyrgð á því og halda einhvern veginn að þar með sérstu bara góður og eigi skilið og heimtingu á sviðsljósun eftir það. En og þessi slaufunamæling, þessi, hvernig búið að afbaka og afvega leiða alla umræðu það náttúrulega tekur engu andskotans tali, fyrirgefðu orðbragðið, það bara tekur engu tali. Og allt þetta fólk sem hefur áhyggjur af slaufunamenningunni, þeim skít sama alla þolendur kynferðisofbeldi sem hefur verið slaufað gegnum tíðina, þeim nákvæmlega slett sama, þú veist. Og á ég að taka mark á svona fólki? Nei, ég get það ekki. Mér var svolítið áhugavert að ég held að það hafi verið Þorsteinn Vaff sem að sagði mér þetta að þeir sem hefðu verið slaufað allir komnir aftur en þeir sem voru að berjast fyrir réttindum þolenda eru farnir allir í burtu. Og þér ekki hlátur í huga? Nei, ég er að segja þetta því að Þorsteinn Vaff sagði þetta og ég er aldrei sammála honum neitt en ég var svona, það alveg ágætispunktur. Já, þetta ekki skoðu, þetta raunveruleika. Já, en leið mér líka að, til þess að festa hana punkt aðeins líka, að meðan þetta tilfellið, að það það rétt að þeim sem var slaufað eru komnir aftur og þeir sem voru í slaufununum, þeim var slaufað endanlega. Það hægt að fara rauk fyrir því, að það hægt að því að þeir voru að setja sig á svo rosalega siðferðisstall að fólk nennir ekki að hlusta það lengur. En aftur á móti þá þetta samt rétt. En í ofanalag, út af því að þú nefnir Auður sem var slaufað fyrir það að viðurkenna sín brot og það sem stemmingin að það náttúrulega miklu skynsamlegra að segja bara nei við öllu út af því að þeir vinna alltaf. Þegar þú viðurkennir eitthvað smá af brotunum þá koma hýenunar og éta þig og það svolítið þannig að þegar að einhver viðurkennir brotið og segist þá koma þínir vinir og ég næ honum líka ég sjáu hvað ég góð manneskja, ég get líka sparkað í hann á meðan þeir sem bara segja neita það, allir standa með þeim miklu frekar þannig að við erum svolítið öfugum. Þetta svo skrítið, mér finnst þetta svo skrítið
hvernig, þú veist, þá talir sko baráttu fólk fyrir réttlæti sem hýjanur, mér finnst það ekki sambúðið. Nei, ég ekki að segja að þær sé hýjanur, ég að segja að þetta hýjanu kultúr. Já, ok, ég bara, þar sem að við erum svo spennt fyrir því að slaufa. Nei, þetta ekki svoleiðis. Og þetta einmitt eitt af því sem að einhvern veginn verið að gefa okkur þegar verið að tala sko Vogue eins og það sé bara, það versta af öllu síðan að Hitler, að sko, það verið að gefa okkur einhvern veginn svona lægri hvatir að njóta þess að níðast á. Það bara ekki þannig. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem hafa sett svip sinn á íslenska menningu og eitt þeirra eru Bæjarins bestu pylsur. Ég og þú vitum alveg að þegar við fáum okkur pylsur sem ekki frá Bæjarins bestu og þá vildum við að svo væri. Það segir það í orðinu, þetta eru Bæjarins bestu pylsur. Þið vitið það, ég veit það, skellið þessu hlaðvarpi í eyrun. Farið á næsta sölustað og kaupið ykkur tvíhleypu ásamt einhverju góðu að drekka. Það enginn að fá. Það hluta af þessu. Já, veistu það, ég ósammálaði. Ég hef ekki hitt neina baráttumannesku sem að hefur einhvern veginn verið, já, nú skulum þetta. Þú veist, þetta skiljirðu. Ok, út af því að ég get alveg tekið undir að þessi punktur minn geti miskilist. Ég meira að segja að fólk sem að hefur verið svona, ég að tala svona stemmingana 2021, þegar við vorum að tala rosalega mikið rasisma og öll þessi mál, að það var svo spennandi að vera með á vagnunum. Það var svo að vera með í baráttunni, að það var alls konar fólk sem að slysaðist inn í þá baráttu, sem að var greinilega ekki alveg með hausinn skrúaðan á, en þau voru alltaf tilbúin að ganga lengst, og ef þú varst ekki tilbúin að ganga jafn langt og þau, að þá einhvern veginn varst þú gerenda meðvirkur eða í einhverju svona, já, ekki tilbúin til þess að viðurkenna rasisma í bandarísku samfélagi. Þetta var svo margt skríti, ég miklu frekar að segja það og það þessar hýjenu sem ég að tala um. Það svona þessi hýjenu kultúr að strax og einhver sýnir veikleikamerki að þá ráðist á hann. Í stað þess einmitt að tala um ábyrgð og þú ert að vera tilbúin til þess að axla hana og svo segir einhver, já, ég held bara að ég hafi ekki alveg gert, tökum bara Auður sem dæmi. Hann bara, þú veist, hliðraðist í einhverjum svona popkultúr, taldi sig hafa gengið illa fram og bara gerði sér ekki grein fyrir því þá, viðurkenndi það og þá var hann miklu meira spennandi, þú veist, og þá var fyrst þetta orðið spennandi, sko. Hann gengst við ásökununum og við sjáum til hvort að þessi aumingi næri einhvern veginn að bæta ráð sitt. Ég að hugsa leikjafræðinu. Já, veistu það, ég reyndar ömurlega í leikjafræðinu og þú veist, en sko ég bara hafna því kategórist, Þórarinn, að sko feministar sem að berjast fyrir réttlæti séu með lægri hvatir og séu einhvern veginn að stökkva á einhverja vagna einhvern veginn og þú veist, þetta bara ekkert svona, þetta bara ekki svona. Ég held að sé allir í þessu. Ég held að sé líka spennandi, þú veist, þegar Edda Falag skýtur upp á bak í einhverju máli þar sem hún laug til einhverja ákveðin atriði í sambandi við starfsferil, að þá alveg hýjenuna líka hinum megin tilbúinir að hoppa á hana, skilurðu. Ég er að segja, ég er ekki að einskorða þessar... Ekki við þá sem að berast fyrir réttlæti. Nei, ég er bara að segja að þetta mannlegt. Við skulum aldrei gleyma því. Við megum bara ekki missa sjónar á því að vókismi, eins og ég held að fólk noti þetta orð, ef þetta ekki upprunalega frá Bandaríkjanum hjá blökkufólki sem að leita að réttlæti í tilveru þar sem að hvítir yfirburðir eru bara allstaðar. Sem sagt einhver yfirbyrðahyggja, kynþáttahyggja og rasismi. Og að einhvern veginn hvernig einhverju fólki tókst að snúa þessu bara við og gera þetta að einhverju ljóti mér bara hulin ráðgáta. Og þarna kannski bara kjarnin í bakslæðinu finnst mér. Að þarna bara hugmyndafræðin mín, réttlæti mitt, baráttan mín, henni bara snúið á hvolf og það bara verið að reyna að gaslýsa með einhvern veginn að ég sé bara einhvern veginn svona og hinsegin og með einhverja læri hvatir og guð veit hvað, sko. Og þetta sé bara allt saman bara ógeðslega ljótt og ég bara svona, ég bara skil þetta ekki og svo bara bætir fólkum betur og fer bara að tæta niður fæi sem ég bjóð til afsakið orðbræði 2007 og er búið að breyta því líku í umræðunni jafnréttismál, þar sem að þú veist, alls konar hugtök eru bara á hraðbergi hjá fólki þannig að það getur talað sér til skilnings
og hlustað að sér til skilning, skilur mig. Og það bara rifið niður á alþingi af einhverjum sem veit ekki neitt og svo bara öskra og galað, býttu bara, að við séum að láta stráka trúa því að þeir séu bara eitraðir og ógeðslegir og þeir skuli bara haga sér eins og konur eða eins og kynjafræðingar. Ég bara svona, hvað að vera hérna? Hvernig hefur þessum öflum tekist að nota mikrofónin og hvernig hefur þessu fólki tekist einhvern veginn að fá samþykki fyrir þessu rugli? Þetta eins og bara með kjósendur Trump eða eitthvað. Þú veist, sem allir eru núna bara, Guð minn góður, hvað erum við búin að gera? Og ég held að fólk eigi eftir að, bara Guð minn góður, hvað var ég að hugsa? Að einhvern veginn, að tæta niður mannréttindabaráttu. Hvernig getur þú bara gert það? En svo það náttúrulega ekki gert, svo það bara grafið undan svona með limskulegum hætti og fólk sakað lægri hvatir til dæmis að sparka í liggjandi fólk og Guð veit hvað. Ég mjög straightforward með þetta. Ég hef haft áhyggjur af aðkomu kynjafræðinar innan í félagsfræðideildir frá því 2012 og hef alveg verið að skrifa það og fleira. Ég aftur á móti get ekkert skrifa, ég til dæmis ekki aðdáandi Trump, svo að það sé því sem nú haldið til haga. Hins vegar þá hefur mér komist það hefur komið mér óvart að fólk innan félagsvísindeildana talar mjög mikið innbyrðis það hvaða áhrif ákveðin mengi kynjafræðinar að hafa á allt sem að varðar þau félagsvísindi sem að fyrir eru. Það til eitthvað sem heitir eitruð karlmennska og það eitthvað sem að og strákum finnst hryllilegt að vera að hugsa til þegar að þeir eru einhvers konar námi og þeir heyra eitruð karlmennska sem að þá bara heyrðu, já, ég 7-8 ára strákur sem á að vera að taka ábyrgð á gjörðum kynbræðra mína 100 ára aftur í tíman og að gera mig grein fyrir því að það sé eitthvað innbyggt inn í mig sem eitrað. Þú myndir aldrei tala neinn hóp á þennan máta. Þannig að það ekki úr lausu lofti gripið að segja að strákar telji sig vera eitraða. Þú veist, ég skil ekki alveg út af því þú segir bara að þetta úr lausu lofti gripið og þeir telji... Má ég svara þessu? Já, hvað það? Já, í fyrsta lagi að þú segir það aldrei tala svona við annan hóp og ég tek undir það. Ég myndi aldrei tala svona við neinn hóp og alveg örugglega ekki stráka. Ná, þú aldrei talað eitraða karlmennsku? Jú, ég hef notað þetta orð í ákveðnu samhengi. Leið mér núna og ykkur hlustandi góður að útskýra hvernig ég tækla karlmennskuna. Í fyrsta lagi þá segi ég við strákana mína það sem við erum að fara að tala núna ekki ykkur að kenna. Þið berið ekki ábyrgð á því hvernig staðið jafnréttismál í dag. Þið berið ekki ábyrgð á því hvernig því ofbeldi sem að karlar hafa framið. Þið berið ekki ábyrgð á því. Ok, þannig ég byrja þar. Ykkur á ekki að líða þannig að þið þurfa að fara í vörn í þessu samtali. Og ef ykkur líði þannig vil ég þá tala við mig af því að þá ég að gera eitthvað rangt og ég þarf að laga það. Þannig ég bara sýni auðmýkt. Og þeir eiga ekki, nemendur minni eiga þetta aldrei að upplifa þessu þurfa að fara í vörn. Nema hvað? Svo fer ég að tala hvaða áskoranir strákar standa frammi fyrir, hvernig staðalmyndin af karlmennsku og ég til dæmis byrja því að skrifa upp á töflu og nemendur segja sjálfur, upplista, ég segja ekki, ég ekki komið fyrir fram matreiðslu, heldur koma þau með hráefnin og við reynir búum til réttin saman. Þú veist, til dæmis eins og það að þeir fá ekki að gráta, þeir þurfa að vera fyrirvinnur, að þeir eiga að vera sterkir og styrkur mældur í líkamlegum styrk. Að þeir eiga að vera hugrekkjur og bjarga öðru fólki. Þú veist, þetta, og svo bara förum við í gegnum þetta, þetta sanngjarnar, hvaða afleiðingar getur þetta haft á stráka? Tilfinningalífið þeirra, andlegt heilbrigði. Skilur, þarna erum við. Þarna erum við fyrst þorraðin. Fyrst byrjum við að tala að því að þetta eitra sem kannski, þetta bara vont orð yfir það, skaðlegt líka, en líka neikvætt orð, að það sé bara einhvern veginn, en málið það að þeir að þjást. Þeir að þjást, strákarnar okkar að þjást og það bara ofsalega skrítið að almenningur og þar með talið þingmaður átti sig ekki á því að við erum vinir strákana.
Við viljum þeim vel og við vitum og við skiljum, þú veist, hvað er verið að bjóða strákum upp á í uppeldinu. Og auðvitað veit ég að allir foreldrar gera það besta sem þeir geta fyrir börnin sín, en það er ekki bara foreldrarnir sem hafa áhrif, það eru alls konar áskorunir allt í kringum þá í menningunni sem er að þvinga þeim í einhverja ákveðna átt. Og ég meiri segja tek ofbeldi þeim með og þú veist í kláminu að strákar læra hvernig að vera í rúminu í gegnum klám, það er bara ávísun á slys, ávísun á markaleysi, ávísun á, en þeir veit ekkert, þeir veit ekki neitt og varðandi sko ofbeldið að þeir til dæmis auðvitað geti bara talað mig en ég er samt búin að halda námskeið eftir námskeið fyrir kynjafræðikennara þannig ég býst nú við að flesti séu á þessum nótum að þeir tala til dæmis eins og heimilisofbeldi sem er náttúrulega bara sko svo útbreitt Þóra en að við hvort okkur getur einhvern veginn tekið utan að það en þá fer ég í samtali sko það er maður sem fer heim til sín og lemur fjölskylduna sína eða beitir hana einhvers konar andlegum kúunum eða bara er vondur við fjölskylduna sína fyrst oft byrjaðir á konunum sínum þetta er oft, já og ég í staðin fyrir að fara að stimpla þetta sem einhver skrýmsli þá bara geri ég það alls ekki ég fyrir að spyrja hver gerir svona? Hvernig líður manneskju sem gerir svona? Tölum það. Skilur hvert að fara? En það er einhvern veginn, það er enginn að draga þetta fram einhvern veginn. Hvað er verið að segja strákunum? Og hvernig við erum að reyna að mæta þeim. Þannig að þeir geti bara varist kröfunum sem eru gerða til þeirra sem að lætur þeim líða illa og hegða sér á þann hátt sem þeir munu sjá eftir. Af því að líður engum vel að haga sér svona. Hlaðvarpið er í samstarfi við fyrirtæki sem að veita úrvalsþjónustu og eitt af þeim er Alvöru Bón. Við skulum bara vera hreinskilin, ef þér þykir vænt bíliðin þá læturðu gera þetta almennilega og það er nákvæmlega sem Alvöru Bón gerir. Fer með bíliðin, hvort sem það eru alþrif, djúphreinsun, mössun eða hvað eina, þá skellur þér á Alvöru Bón og lætur degra við bíliðin. Farðu inn á vefsíðuna og tryggðu þér 10 tíma klippikort, þá þarftu bara ekkert að vera að pæla í þessu. Alvöru Bón, kíkið á þetta, þið verðið ekki fyrir vonbrigðum. Sko, þannig kemur með, og þess vegna hefur mér alltaf fundið svo gaman að tala við ekki ennum tíðina, en þú myndir örugglega að fá skammir fyrir það að mæta til mín, en ég veit að þér er alveg saman það. Sko, þetta er nefnilega punktanir sem að mér finnst mjög áhugaverðir í þessu. Hins vegar að þá er náttúrulega, og þess vegna finnst mér sko svolítið skrítið, ég veit ekki hvort að, sko, kannski ættur að vera smeyk við það að segja, en ef ég væri í þinni stöðu þá væri ég miklu meira að horfa á kynjafræðina innbyrðis út af því að ég meina Reykjavíkurborg kemur í gegnum einhver svona jafnréttis- og mannréttindasjónarmið með forréttindapíramídan þar sem að ungi krakkar átt að raða sér upp hversu mikið tillit við ættum að taka til þeirra sjónarmiða undir þeim formerkjum hvernig þeir væru litin, hvort þeir væru ríkir og þessi marxíska dellaöll. Svo erum við með bara eitra kallmennsku. Við erum með, þegar ég var í kynjafræðinni, reynda bara í mínu háskólanámi, að þá var bara stundum sagt, já, ég meina, þú ert náttúrulega hvítur karl og þú náttúrulega, við erum að taka tillit til þess þegar við erum að hlusta á það sem þú hefur að segja. Svona sjónarmið að sjálfsögðu muni leiða til bakslags, þar sem að fólk mun bara hugsa, heyrðu, það er ekki að ræða það, að ég sé að fara að láta fólk sem er að tala mest fyrir því að þau séu einhvers konar meðal við rasisma og kynbundnum mismun. Ég har ekki séns að ég var að hlusta á það fólk sem alltaf svo að fara með í aðra hendina að tala fyrir því að þau séu svo umburðarlynd og góð og í hina hendina að fara að segja mér að það þurfa að taka tillit til þess hvernig ég er á litin og hvaða kyn ég er þegar að hlusta á þau rök sem að ég er að færa fram. Að sjálfsögðu hlustar fólk á þetta og segir nei, þú ert bara einhver geðsjúklingur. Það nennir enginn að hlusta á þessa djöfisins dellu. Þetta er það sem hefur verið vandinn og ofanilag þá er náttúrulega kynjafræðin búin að vera, hún er búin að grafa undan sjálfri sér í mörg ár innan fræða með því að nýta ekki akademísk vinnubrögð til þess að ná fram mismunandi niðurstöðum á þeim viðfangsefnum sem að þau eru að velja sér hverju sinni. Þar er fólk með mjög
harða stefnu í því að þau séu með fyrirframmótuð sjónarmið það hvaða niðurstöðu þau vilja helst fá í þau ritrýndu gögn sem að þau eru að vastast með hverju sinni. Það gerir þig óhæfan á öllum sviðum akademíur til þess að vera rannsakna málefnið. Hins vegar hefur bara verið gefin afsláttur af því innan kynjafræðinnar og þar af leiðandi ertu með ótrúlega mikið af gögnum sem eru algjörlega bara, við getum í rauninni bara hent út af borðinu út af því að það ekki mark á takandi. Og þetta það sem hefur náttúrulega verið að grafa sig innan annarra félagsvísindagreina, þar sem verið að nota þessi ritrýndu gögn sem eru ómarktæk til þess að komast að niðurstöðu í félagsvísindum almennt. Sko, ég ætla að leyfa mér að þú sért að fara þarna fram með fullyrðingar sem að ekki verið að stiðast, sko. Má ég kjarna spurningum bara eina spurningu? Já. Út af því ég fór svolítið vítt og hefur áhyggjur af því að innbyrðis sé kynjafræðin í ákveðinni krísu varðar þessi mál? Nei. Ég hefði ekki, en ég hins vegar get ekki heldur einhvern veginn rakið þetta sem varst að segja því að ég bara þekki þetta mál ekki, sko. Þú veist, ég bara mínu skólastigi og þú veist, ég bara gera það sem ég geri þar en ég held ekki að ég einhvern veginn get ekki ímyndað mér að nokkur háskóli með sjálfsvirðingu einhvern veginn myndi láta svona viðgangast, ég bara einhvern veginn að gefa mér það svolítið, að fólk sem vanta virðingu sinni og sínum vísindalegu forsendum að myndi einhvern veginn láta svona viðgangast, ég svona pínu að gefa mér það, en ég þekki málið ekki. En mér langar aðeins að fara tilbaka þá varst að tala forréttindapíramídan og þetta með að með forréttindi sem að þú upplifir að vera svona pínu skammaður kannski fyrir að það væri ekki að taka markaður af því að þú væri hvítur kall og gagnkynhneigður og ríkur og ég veit ekki hvað, þú ert alltaf bara næst í þessu. En málið þetta alltaf spurning Sjáðu strax byrjuð. Nei, en málið, ég bara fyrirgefðu Þóra ef ég ég myndi aldrei segja að þú ert kona í millistétt og svona litin. Jú, þú myndi víst segja það. Af hverju? Af því að þú myndi víst segja það. Þú ert ófötluð kona og ég held þú myndir alveg, en allavega, þetta var punktur hjá mér. Við þurfum náttúrulega að tala forréttindi og við þurfum að tala það við krakkana. Við þurfum, og þegar ég er ekki reynda búin að sjá hennan píramída, en mér strax vel á hugmyndina, en við viljum auka samkennd meðal barna. Heldur að þetta sé leiðin? Já, málið það, þetta er spurning framsetningu og samhengi hlutana. Við tvö fullorðnir að gantast með, og ég að segja eitthvað svona við þig, af því að það hefur oft verið gefið leyfi á hópin sem valdameiri, það ekki. Það er svona veiðileyfi pínu á rétt eða rangt, en það hefur svona pínu verið að manneskja í lægri valdastöðu hefur pínu veiðileyfi kannski á þann, ertu með mér? En ekki öfugt, af því að það er bara siðlaust, þú gerir það ekki. Þú fattar hvað, af því að valdið er hjá konunum í dag, þannig að karlar ættu að hafa veiðileyfi á konur. Nei, þetta er náttúrulega bara algjörlega rangt, af því að ef þú ætlar að fara að tala þú veist, alla konuna sem í efstu embættum þjóðarinnar, þá er það alveg rétt. Við höfum náð miklum árangri þar. Og ættu það aðrir embættismenn sem eru neðar að hafa veiðileyfi á þær konur? Nei, af hverju ekki? En býtu, þú veist, ég saði þetta svona pínu, eins og hugmyndalega séð, auðvitað gefum við ekkert veiðileyfi á fólk. En í svona tveggja fólkstali. Þetta bara ég og þú. Já, þannig að, en varðandi forréttindina, þá held ég að af því að forréttindin eru ósýnileg fyrir þau sem hafa forréttindin. Ég fiskur í vatni. Já, þú veist, og fattar ekki vatnið, fyrir þú ert tekin úr honum og forréttindin eru tekin að þér. Og þá upplifir nefnilega fólk oft kúgun. Þú veist, þegar að því að forréttindin eru bara hluti af þeirra mannréttindum, fattari. Og þú veist, þess að það þarf að gera þetta fallega. Það þarf að gera þetta þannig að fólk hrökkvi ekki í vörn og fari einhvern veginn bara í slagsmálin. Og þetta er umfram allt annað sem við þurfum að gera í kynjafræðinni. Og gerum, og við tölum, og þú veist, ég náttúrulega tala ekki niður til nemenda, þú veist, og ef einhver kennar gerir það, þá er hann bara ekki réttu starfi, En við þurfum að geta sagt, já, eins og ég hef oft tekið sjálf mig sem dæmi af því að ég var, fyrir nokkrum árum þá var ég að halda viðburð, jafnréttisviðburð og ég var að
ég var skal ég segja þér að panta sal eða sem sagt, húsnæði fyrir viðburðin og sem ég á geri og svo bara held ég viðburðin og svo bara skrifið blaðagrein hérna bara nokkrum dögum setna bara heyrðu, þarna var haldinn jafnréttisviðburður og það var ekki aðgengi fyrir hjólastóla. Og þetta var bara mín forréttindablinda. Og þetta, ég nota þetta sem dæmi, af því að það er líka svo gott þegar að kennarinn, sá sem að hefur valdi, getur einhvern veginn sett, þú veist, sjálfan sig líka inn í aðstæðunar. Og þú veist, þannig að fólk og nefnendur eða fólk sem er að hlusta, upplifi ekki einhvern veginn vera að tala niður til sín eða í einhverjum fæting eða skilur hvert ég er að fara. Að þú veist, við erum að reyna að gera þetta almennilega og setja hlutin í samhengi við, ég bara fattaði þetta ekki. Ég bara fattaði, ég er ekki vond fyrir það, en þetta var athugunleysi hjá mér, ég þarf að vera betur meðvituð forréttindin mín. Og þannig að ég geti bara sýnt meiri samkennd að því ég vil búa í svoleiðu samfélagi. Og af því að, svo ég taki þetta enn lengra, af því að ég held að ef við höfum ekki samkennda leiðarljós í samfélaginu, að þá förum við í stríð. Þá endum við einhverju borgarastyrjöld. Það sem eru bara hópar, sem eru afskiptir og þau fara í stríð og þau byrja bara að eyðileggja líf hérna þeirra sem að hafa völdin og hafa verðmætin og hafa réttindin, fattar hverju menna. Og við viljum það ekki heldur. Og samkennd er lykillinn að þessu. Og við þurfum að byrja snemma að kenna krökkunum. Einmitt með forhandapíramídu með hvernig við gerum það, við þurfum að gera það auðvitað fallega. Hlaðvarpið er í samstarfi við Harðfisksverkun Hrafnardals. Þetta eru gæði í gegn, kemur á roðinu, fryst einu sinni og það er nákvæmlega þannig sem að þú færðan. Steinbítur sem er valsaður upp á gamla mátan og þurrkaður í vestfirsku fjallalofti. Ekkert svona eitthvað þurrkklefa rugl hérna. Þetta er ekki eitthvað svona sem að molnar í höndunum heldur eru þetta bara gæði í gegn. Frábær gjöf fyrir þá sem að eiga allt en ef þú ert að leita gjöf fyrir afa og ömmu og ert í vandræðum út af því að þau eiga allt, þá að sjálfsögðu gefur þeim bara harðfisk. Til að nálgast þessa gæða vöru þá sendur þú e-mail á hrafnadalur@proton.me. Þetta er líka í lýsingu á þessum þætti þar sem þú getur einfaldlega séð frábæru verðin og séð alla leiðbeiningar hvernig þú nálgast þessa gæða vöru. Ég er náttúrulega bara svo ógeðslega mikill rasískur öfgahægri cis-heteronormatífur fasisti að ég einhvern veginn vil bara horfa á fólk óháð því hvernig það er á litinn, óháð því hvaða kyn það er, óháð því hvernig það er svona almennt séð að það hefur ekki að gera með það sem við erum að ræða hverju sinni. Ef ég er að fara að styggja einhverja þjónustu þá er ég að huga því hvernig hann gerir það best. Ég er ekki að hugsa hvernig hann er á litinn eða í hvaða stöðu hann er. Og þetta er bara orðið öfgasjónarmið. Sko, mér finnst þetta, ég ætla ekki að vera sammála því að þetta sé öfgasjónarmið, en mér finnst þetta smáþóraðin með virðingu. Þetta er forréttindablinda. Sko, þetta er ekki skilningur á jaðarsetningu. Að, sko, málið er það, þú ert forritaður alveg eins og við erum öll. Ég hef unnið með fötluðum í 16 ár. Ég er orðinn mjög þreyttur á því að ég hafa einhvern lítinn skilning. Ég hef meira að verið sem trúnaðarstörfum, bæði fyrir starfsmenn og fyrir þjónustuþega sem eru inn á því sambýli sem ég er og ég hef verið fenginn inn á önnur sambýli til þess að þeir eru að takast á við einhver erfið mál. Þannig að ég er ekki að fara að hlusta á það að ég sé með einhvern lítinn skilning á jaðarsettum hópum þegar ég er búin að vera að vablast í þessu í 16 ár. Ef að þú situr hérna og segir að kyn skiptir ekki máli, hörundslitur skiptir ekki máli og svo framvegis. Sko, ok, það annarkvort ert þú bara algjörlega sérstakur. Það skiptir máli. Ég gerir mig grein fyrir því. En ég er að lifa mínu lífi, þannig að ég læt þær breytur vera óháðar breytur því hvernig ég kem fram við viðkomandi. Já, það er náttúrulega bara sjálfstæðu sem viljum öll komast á. Komdu yfir í öfgahæri. Já, nei, af því að þar er ekki samkenndin, sko. Þar er ekki hérna réttlæti. Þar er ekki sanngirni. Þar eru lögmál sem eru mér bara algjörlega hulin ráðgáta, sko. Og hérna, þú veist, og ég bara botna ekkert í því hvað fólk er að fara sem er statt þarna hugmyndalega séð, sko. Það er bara einhvern veginn, en við erum forrituð frá blautubarspinni einmitt að flokka fólk, sko. Við erum endalaust að flokka fólk. Við erum flokkum það eftir útliti,
eftir framkomu, eftir hörundslit, eftir, þú veist, holdafari, þú veist, við erum endalaust flokkunarkerfi í hausnum á okkur sem að við erum búin að, og svo er búið að, sko, að ekki bara flokka, heldur er búið að setja þetta í virðingaröð, þú veist. Við vitum alveg að hérna, hverjum vegum að bera mesta virðingu fyrir. Við lærum það alveg fárlega snemma. Já, við komum betur fram við fallegt fólk. Algjörlega, fallegt fólk sem staðalmynda fallegt. Þess vegna eru hægri menn alltaf hérna fallegir. Sem að þú sagðir í síðasta þætti. Sagði ég herminn var fallegir? Nei, ég að djóka. Oh my god, nei. Af því að ég... En við náttúrulega þolum ekki fallegt fólk. Ég og þú? Já, við alveg, já. Þú getur tala fyrir sjálf þig. Nei, hérna, en sko, þetta var grín, góða hlustundur. Hérna, en ég held sko að meðvitund forritunina sé strax eitthvað, hérna, sem við lögumst strax við það að bara fatta þetta og horfast í augu við það af auðmýkt, að þú veist, bara já, það er bara eins og til dæmis, hérna, hvernig, þú veist, í amerískum bíómyndum á árum áður og kannski einhverleita ennþá, þú veist, það var alltaf vondigaði svartur, sko, þú veist, og Júdas, hann er alltaf miklu dekkri heldur en Jesú er ljós. Fattar þú hvað ég meina? Það er alls konar svona tákn búin að, hérna, að kenna okkur og forrita okkur að líta ólíkt á fólk og bara, þú veist, að sko feitlægið fólk er latt, einmitt á akkurat latt, ég var hérna og þú veist, það er bara svona alls konar og einmitt fallegt fólk er gott, þú veist, og ríkt fólk er duglegt, þú veist, þó að séu dópsali, fattar hverju meina á hömmurnum sínum. Getur alveg duglegur dópsali. Getur verið það, sko, en það er ekki orsakasamhengi hérna á milli. En hérna, já, þannig að ég held að, sko, að þú veist, því fyrr sem við byrjum að útskýra fyrir krökkum og í samhengi hlutana, þú veist, og mér finnst einmitt líka mjög fyndið þegar fólk er sko bara, já, guð minn góður, það má ekki fara að tala um hinseginleiki í leikskóla, má ekki fara að kenna börnunum hinsegin. Come on, þú veist, erum við þar? Trúum við því í alvörinu að það sé hægt að samfara fólk að vera trans? Þú veist, þetta meikar engan sens. Hlaðvarpið í samstarfi við Happy Hydrate. Steinefni eru orðin mikilvægur þáttur í mínu lífi og ég er ekki einu svona grínast, ég er að nota þessar vörur í alvörinu. Það er ástæða fyrir því að þessir kassar hérna eru tómir. Nýjungarnar og framþróunin hjá Happy Hydrate er hreint út sagt frábær. Kreatín er samhliða steinefnunum, eitthvað sem að þeir bjóða upp á og ég nota að staðaldri. Eftir að ég byrjaði að nota þessar frábæru vörur að þá líður mér einfallega betri. Ég kem meiri verk og dagurinn verður betri. Dagskammtur af nauðsynlegu vítamínum, engin gervisykur og þú færð þetta í rauninni hvar sem að þú verslar. Þú verður ekki fyrir vonbrigðum ef þú prófar þetta og ég mæli með að þú gerir það strax í dag. Nei, en svo ég reyndar hef ekki mótað mér afstöðu til þess, en mér finnst alveg svona, mér finnst að foreldrar ættu að hafa aðkomu að ákvarðanatöku varðar það að kenna transmál mjög snemma í grunnskóla. Mér finnst alveg að foreldrar ættu með að segja nei. Hvað finnst þér um það? Já, nei, mér finnst það ekki. Hins vegar þá finnst mér alltaf að En foreldrar eiga börnin. Já, kennararnir eiga ekki börnin. Algjörlega, en þetta er fyrsta skólastigið. Við erum með námskrár. Skilur við? Þannig að, þú veist, bara kennarar, þeim ber skylda til þess að fylgja námskrá og grunnþáttur menntunar jafnrétti og mannréttindi og lýðræði og þannig að það gildir leikskólan líka og hérna. En ef að Snorri Másson myndi komast og banna það að krakkar á grunnskólaaldri myndi læra trans og það sé ekki vera að tróða því inn í hausuna og það var í aðalnámskrá. Væri það rétt? Sko, þetta orðfæri að tróða inn í hausunum, þetta en væri það rétt ef það væri aðalnámskrá og miðflokkur myndi ákveða, herðu, við ætlum að bíða með að kenna þetta trans, þetta er að valda því að Svíar eru að hætta með hormónablokkara, Bretar eru að hætta með hormónablokkara, það er augljóslega eitthvað inn í gangi, við ætlum að setja pásu á það að fólk í grunnskóla sé að læra mikið transmál, við ætlum bara að bíða þess með þetta, sjá hvað verður, það er núna í aðalnámskrá, væri það þá rétt? Já, ég meina, ef það væri menntamálaráðherra og þú veist, myndi taka þessa stjórnvaldsákvörðun. Þá verður þú bara, já, þetta er flott. Nei, ég var mjög ósammála því, en ég meina, en þetta væri þá bara einhver stjórnvaldsákvörðun sem ég þurfti að lúta, ekki satt. Ég meina, þú veist, það er þannig. En málið er að sko svona orðfæri, Þórarinn, að tróða inn í hausinn á og einhvern veginn tala svona með svona rosalega
neikvæðum hætti hlutina að það auðvitað hefur áhrif á almenning. Þú veist, ef það heyrir þessa framsetningu á hinseginleikanum aftur og aftur og allir vilja það besta fyrir börnin sín, þá ekkert skrítið þó að foreldrar verði bara heyrðu býtu hvað eiginlega verið að gera þarna? Hvað en ég þekki ungt par sem var boðið á kynningafund bara að kvöldi til í leikskóla barnanna sinna og það var að tala kynfræðslu. Þetta í framhaldi af þessum hryllilega atburði þarna á leikskólanum, misnotkuninni, já. Og fólki var svona pínu bara kynfræðsla fyrir leikskólabörn, meika það einhvern sens. Nei, þá var þetta forvarnamál. Að, þú veist, þá var Reykjavíkurborg sem ég rosalega ána með þennan gjörning, að þeir buðu foreldrum upp á, og það var sérfræðingur að tala, í kynfræðingur, hvernig við tölum við krakka og erum að forverja þau, sem sagt, að bara talandi einhverstaðana skilurum með, ég veit ekki nákvæmlega, ég veit engin sérfræðingur í því hvernig kynfræðsla fyrir börn eða forvarnir, en skiluru, þannig að, þú veist, og þau kom alveg bara, já, ok, þú veist, þetta meikar alveg senn, af því að, þú veist, af því að þau kynntu sér þetta. Þau tóku ekki bara orð einhvers popúlista út í bæ, eða einhverja popúlista í fleirtölu, það að væri nú bara alveg ótækt að vera með einhverja helvítis kynjafræði og djöfusis átróning á börnin og gefa leyfið þeim að vera börn og allt það. Já, ok, og kannski líka að verða þolendum ofbeldis. Skilurðu, þú veist að bara fólk hugsar ekki. Það þarf nú ekki að vera sjálfkrafa, Nei, ég meina, fólk getur alveg íhaldsamt gagnvart þessu án þess eitthvað að vilja einhver hrylling, annað, þú veist, að því að, ég með svo marga transkrakka, veistu það Þóra, en ég bara fæ bara illt inn í mig í hverja frumi líkamanum minni þegar ég heyri, transhatur, það svo viðbjóðslegt og þarna sitaðu bara inn í kennslastundinni. Og eru bara að reyna að fá að vera þau, þú veist, og svo bara gargandi og gólandi fólk með míkrafón út allt samfélag sem að berstu þetta með úr almannarýmunni inn í kennslustofunar og þarna eru bara krakkar sem leyfa sér transhatur, þetta bara ógeðslegt og við getum ekki leyft þessu að halda svona áfram af því að við þurfum að bara fara að skilja, það eru bara börnarna og þú veist, og þeim bara líður eins og þeim líður. Og okkur kemur það bara ekki við hvernig þau skilgreina sig. Þú veist, að þetta með, hvað eru 70 kyn? Þú veist, ég nú svo leið á þessu, Ég nú svo leið á þessu. Og þú veist, og bulli og þvaðrið, þú veist, þetta er svo til þess gert einhvern veginn að valda úlfúð og sundra og þú veist, þetta er bara svona akkurat andstæðan við samkennd, Þetta er bara svo makalust að hvað það er mikið og svo segist þetta fólk vera vel meinandi og ég bara spyr, það? Er þetta vel meinandi? Það er svo ótrúlega margt sem að við getum, við værum að fara inn í kanínuhólu ef við myndum halda áfram en við þurfum að fara að ljúka þessu. En það var ein spurning sem múin að brenna á mér, við tökum bara transmáli næst. Ef að Guðbrandur Einarsson væri ógeðslega ljótur, hefði glæpurinn hans verið skárri. Mér finnst það. Mér finnst, ég alveg talað, ef þú ert ógeðslega ljótur, segjum að þú sér, þú veist, 154 centimetrar, þú ert 113 kíló og þú hefur aldrei getað sóttir rekkjunaut og þú ert mjög ófrýnilegur, þá finnst mér vændi vera skárra. Ok, ég ætla að fá að svara þessu svona. Kynlíf ekki mannréttindi. Hlaðvarpið í samstarfi við stöndu og mikilvæg fyrirtæki og eitt af því Polsen. Polsen.is til þess að skera hvað eina, hvort sem þú þarft að fara í bílrúðu skipti eða einfallega bílrúðu viðgerð, þá ferðu inn á Polsen.is. Ef það er stjarna í framrúðunni þá bara bókaru tíma á heimasíðunni, ferð með hann og hann er tilbúinn samdægurs. Ekki vera með stjörnu í bílrúðunni, Polsen.is, láttu græða rúðuna strax í dag. Og svo ætla ég að segja þér annað að þegar að ég man eftir því þegar ég var að byrja einhvern veginn að blanda mér inn í umræðuna fyrir rosalega löngu síðan að vera á móti vændi og þá heyrðist velmeinandi fólk en býtu strákarnir bara fatlaði strákar og kallar hvað eiga þeir að gera?
og ég bara svona, what? Hvað eiga þær að gera? Ég veit það ekki, runga sér. Þú veist, ég veit það ekki, sko... þú kaupir ekki líkama annarar mannesku af því að þú átt ekki séns, en ef þú getur keyptir ákveðna nánd af fólki sem að tilbúið til þess að veita nánd, þá finnst mér bara ákveðin fegur í því, sko. Já, en er nándin ef hún er hérna keypt? Já. Þú veist, ég bara svona spyr mig. Ég meina, það nóg að gera hjá mér í þessu, sko. Ég að djóki. Ég að djóka, ég bara með mína konu og mín börn. Já, en samt sem áður, það finnst mér einhver fegurð í því og sko innan úr, sko náttúrulega ekki þar sem ég að vinna, en ég veit eins vegar að með fatlað fólk að þá þetta miklu stærri umræða heldur en ratar upp á yfirborðið. Það svona ætlum við bara að passa að hafa hana undir yfirborðinu. En að kaupa ákveðna nánd og fólk sem tilbúið til þessum að losa ákveðnar hvatir, mér finnst það bara fallegt. Ef það einhver álitleg eða álitlegur einstaklingur sem tilbúin til þess að veita nánd og veita losun. Að runga viðkomandi? Já, eða það er meira, sko. Ok, sko, já, Finnst það bara alltaf, ertu ekki pínu samanlega mér? Ok, þú veist, þú og ég erum í einhverju kókaínpartíi og við erum hérna bæði 2020 og eitthvað og við erum á djamminu og svo kom einhverjar stelpur og við raskellu þær og hérna og hendum í það peninga og hérna. Það verra heldur en að vera ótrúlega ljótur Guðbrandur Einarsson, 152 cm, 113 kíló og aldrei við konu kendur og hann kaupi sér eina rómantíska nótt með ungri stúlku. Já. Það skárra. Mér finnst það bara ekki með þetta að vera, sko, hvenær lamdur konuna henni síðast? Spurning. Skilur hvað meina? Þú ert með því að en það, þú veist, það munur á því að ýta henni einu sinni eða lumbra á henni, skilur þú? Þetta er róf eins og þetta. Já, sko ég er bara, þú veist, ég lít ekki á kynlíf sem mannréttindi og hérna, það er bara fullt af fólki sem af ýmsum ástæðum stundar ekki kynlíf með öðru fólki og það bara, þú veist, og það er bara hægt að lifa góðu lífi þannig, bara spurðum bara mig. Nei, en þú segir alltaf að það sé ekki mannréttindi, en ég meina, mér finnst bara, en hvað finnst þér fegurðina? Já, ég skil það sem ég að segja? Já, sko, mér finnst nánd falleg. Ef þú þarft að kaupa það nándina, þá veit ég ekki hversu falleg hún er. En fyrir þér, hún getur verið falleg fyrir öðrum. Já, ég skil það, alveg eins og að þú veist, að stunda kynlíf með vændismannisku, þú veist, getur verið bara rosa gott, sko. Og þú veist... Segir þú? Nei, ég meina, það getur verið rosalega gott fyrir, en þú veist, ég bara, sko, kannski ég ætla að fá að svara þessu svona. Í fullkomnum heimi, Þórarinn, í fullkomnum heimi, það sem að væri algjört jafnrétti, það væri bara jafnrétti punktur, þá er ekkit óhugsandi að sjá svona fyrir sér. Að sjá svona kaup og sölu að einstaklingur bara ákveður að selja aðganga líkama sínum, hvort sem það er að knúsa eða gera eitthvað annað. En málið er að sögulega séð þá hefur vændi verið, sko, kynhegðun hefur náttúrulega í fyrsta lagi verið haldið gegn þeim alltaf, drusluskömmin og svo framvegis. Vændi hefur alltaf, sko, þetta er sá hópur kvenna sem verður fyrir mestu ofbeldi, transkonur og vændiskonur. Og þannig að, sko, það er einhvern veginn rosalega erfitt að sjá fegurð í því þegar þú veist, fyrir víst, að þessi hefur verið haldið gegn konunum. Þannig að sko, valdamisræmið er til staðar, þannig að það er bara erfitt fyrir mig að sjá þetta, sjáðu. En ef það er bara einhver maður sem er að skrifta, hann er á öryrkjabótum, býr í bara einhverjum trailerpark, hann safnar sér 280.000 krónum fyrir það að vera með svona, það sem heitir á ensku high-end escort í eina nótt, borgarinni bara 3 sinnum það sem hann getur skrapað saman mánaðarlega. Er ekki fallegt, valdaójafnvægi, hún er í miklu meira valdastöðu heldur en hann? Já, út frá ákveðnum sjónarhornum, já.
Sko, málið að við vitum það alveg að það eru til, sko, vændiskonur sem að velja, þú veist, og eru sáttar, þú veist. Hamingjusama hóran til þá? Já, sko, ég held að það séu til einstaklingar, þú veist, teljandi á fingurum, eða þú veist, þú veist, þetta svona í píramída. Efst í píramídanum, vændi svona oft kortlagt í píramída, að efst eru mögulega einhverjar sem að velja þetta og neðst eru þolendur mansals. Svo einhvern veginn hafa þær það skár og skár eftir því sem ofar dregur og því færri eru það líka, skilur mig. Þurfa það ekki bara að klífa þennan píramída? Já, oh my god, já, það á forréttindunum sínum, Jesús. En já, nei, ég lít á vændi sem kynferðisofbeldi. Þannig að ég á pínu örft með þetta. En í fullkomnu heimi þá gæti ég séð þetta, já. Það var líka svo fyndi, ég man sko þetta því að nú erum við augljóslega ekki alveg fullkomlega sammála á þess að við sjáum hvað hinn að segja. En svo var það bara örfámárum og þú varst svo eina sem stóðst í lappina gagnvart í þegar þetta var svona glansvætt. Þá var ég alveg bara svona, þá var ég hinum megin sko bara, veitu, ok, ég ekki, þú veist, ég bara það mikill frjálshyggju með að bara ef þú vilt taka óskynsamlegar ákvarðanir þá gerir þú það sjálfur. En svo var þetta bara svona glansvætt í því að bara svona, ég ætla bara að selja líkaminn og ég og maður var bara, svo komst þú bara ég held að kyrkingar og það að selja líkaminn sem sé ekki skynsamleg. Já. Og það var bara Hanna Björg, íhald, ógeð. Ég veit það, þetta var þetta var rosalegt sko, þetta var bara alveg rosalegt. Þetta var bara mest slaufunarmenning. Já, ég upplifði reyndar ekkert slaufun sko, en ég hætti á hvað hét miðillinn hann? Twitter. Já, Twitter, já. Af því að ég bara var undir. En það var þessi hýenumenning sem ég að tala það sem að skilur, ég held að hafa ekki allir verið eitthvað vondir sem að voru rosalega mikið að drulli við þig á netinu. En þetta, og þetta beggja megin eins og sagði, þetta var svona, verðum svo spenn. Já, ég veit það. Og þetta er ekki gott, sko. Þetta er ekki gott ástand að því fólk í uppnámi og segir hluti. Ertu búin að horfa á Berit? Nei, ég eftir að horfa á þetta. Oh my lordy, vá, þetta er svo gott. Já, það eru margir búin að segja. Ég er búin að horfa á 2 svo ég missi ekki hann einn, ég hugsi að horfa 3. Aha. Já, bara ég mæli eindregið með, það eru svo miklir núnansar, ég held að þú muni fíla þetta. Af því það eru svo margir svona núnansar, hvað er núnans á íslensku? Núnans bara svona margar hliðar. Já, margar hliðar. Já, flækjustig. Akkurat, og mörg lög og þetta er ótrúlega vel gert. Og það er svo margt fallegt og gott í þessu. Og þetta er líka svona efli samkennd. Já, ég veit að Frosti Logason, skoðanabróðið þinn, var mjög sammála þessu. Ég var mjög ánægð með þetta. En ég meina þið eru náttúrulega alltaf sammála, þannig að... Já, einmitt. Mér finnst, ég verð að segja, mér finnst ákveðin fegur í því þegar við hittum, sko. Já. Því að við erum nánast ósammála allt. Já. En við getum talað saman. Já. Á þess að rjúka dyr. Já, eins og komið. Þú varst tæpana áðan. Já, nei, ég er sammálaður og það er bara svo mikilvægt að geta haldið samtalinu gangandi. Það er algjörlega mín mantra. Ég veit bara að við erum að rústa ykkur í sambandi við unga fólki. Unga fólki er að verða svakalega íhaldsamt og finnast í rauninni, ég nefni þetta ekki bara á einhverjum svona samfélag, ég nefni þetta meira bara svona í kringum íþróttir og annað, sko. Já. Ertu ekki sammála? Ég veit að það er náttúrulega mjög mikil svona hægri slagsið í gangi. Ég reyndar að átta mig ekki endilega á því hvort að sé meira, ég held að sé meira hjá eldra fólki. Heldur en ungu, sko, en þau eru líka þar, auðvitað. Þau eru alls staðar. Helvítis hægra hyski, maður. Ég myndi aldrei segja það, en ég... Þú myndir hugsa það? Já, kannski. Kannski. Hanna Björg Viljánsdóttir, takk aðeins það fyrir að koma á hangið til næst. Takk fyrir mig.